شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай Суратул Хьаджан тафсир деш дара. ДӀадаханчу дарсехь вай тафсир дина долу аят 55-гӀа аят дара. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул хьалха анӀамаш, моццалгӀаш хьаьбнаш хьахийра цо, урс хьокхучу хенахь емаш йолу хӀуманаш, Делан цӀе йоккхуш йолу хӀуманаш, эмкал, бежан хуьлийла, я уьстагӀ хуьлийла, уьш элира цо уьш, ал-анӀам аьлла. Мин бахӀиматил анӀам аьлла цӀе яьккхинера цо. Амма оцу урс хьакха АллахӀ Ӏазза ва Джалла магийна йолу хӀуманашех, моццалгӀаш долчу хьаьбнашех уггара доккхагӀа дерг, уггар мезан, механ деза долу хьайба иза эмкал йолу дела, оцу аятехь эмкал хьахийна цо. والبدن جعلناها لكم. والبدن аьлча, иза ал-ибил ю боху, эмкал ю иза. И эмкалш جعلناها لكم, ямайна оха шуна, ай нах, من شعائر الله. Оха и эмкалш йина шу дина, шу дин белхашийн гуш йолу билгалонашех ю и боху. Ахьа оцу эмкалан иза Макка дӀаюьйгуш, ахьа цунна урс хьокхуш, ахьа и кечъеш, хьаж дечу хенахь цунна коча хӀума уллий кечъеш ю-кх иза. Лакхаш хьалха хӀинца вайн дӀа ца тийкхи уьш, вайн ца хаьа. Вай эцу ахча дӀа а лой, и уьстагӀ бала эмкал а йоьду, хьалха иштта ца хилла. Массо а наха Иракера бохучара шайн Иракера дуьйна хьатакхуш хьаяхьаш хилла, Мединатера бохучара Мединатера иштта Макка дӀаюьйгуш хилла уьш. ТӀаккха цара дӀаюьйгучу хенахь коча хӀума тосуш хилла, цунна тартӀлий ибил олу цунах, ал-хӀади. Коча хӀума тосуш царна хууш хилла, царна хууш хилла, иза урс хьакха кечйина юй, урс хьакха кечйина юй, хьаж дан юьгуш ю иза. Иштта цара кхин хӀун деш хилла, цу тӀе хада а йой, тӀехьа цхьа билгало еш хилла, хӀара хьажана, гӀурбанна юьгуш ю олий. Цундела и эмкала, ахьа эмкал цига дӀаюьйгуш, ахьа и леш, хьо хӀун го, хӀун го, хьо Ӏибадат деш ларго. Урс хьакхара, гӀурба дара Ӏибадат ма дай иза. АллахӀ реза вац, АллахӀ дуьхьа дан дезаш ду иза. Нахана сагӀа дела, нах бузбар, и цхьа Ӏалашо бен яц. Нахана метта, ахьа эмкала, эмкал дала, бежан дала, ахьа дийдина, ахьа сагӀа деллача, и сагӀа далар Ӏалашо тӀехьа дац дела, цу тӀехь соцуш ду метта нахана. Цу тӀехь сецца дац иза. Пайданаш буй, а гӀурба дар пайданаш, миска нах бузбар, царна сагӀа далар, цара жир даийтар, иза цхьана Ӏалашонашех цхьа Ӏалашо ю иза. Амма коьрта Ӏалашо ю иза, урс хьакхар Ӏибадат ду. Ӏибадат. Ӏибадат ахьа АллахӀ цхьаьна дар, и АллахӀ бен ца дездар, коьрта Ӏалашо и ю. Цундела боху цо: «والبدن جعلناها لكم من شعائر الله», эмкалш оха йина шуна динах гуш йолу билгалонашех. Хьо и цунна урс хьокхуш, и кечъеш, и юьйш Делан цӀе йоккхуш, ша дала и болх лелош хӀума, хьо дин лелош ву, хьо дин эхь, дин лелош хиларна гуш йолу билгалонаш ю-кх уьш. Оцу хӀумано гойту-кх хьо АллахӀан реза ван гӀерташ, АллахӀан урс хьаькхна, и хӀума йиъна АллахӀан герга ван гӀерташ хилар. من شعائر الله لكم فيها خير. Аша и эмкал йича, и моццал хьайбанаш аша уьш дайча, Делан цӀе а йоккхуш, Делан дуьхьа дай а дайна, церан жирг аша нахана, мискачу нахана дӀадаьккхича, шуна дуккха а дика хуьлу боху. Дуьненахь хуьлу, эхартахь. Дуьненахь шорта дика хуьлу шуна, нахана цунах пайда ма хуьлу, мискачу нахана, эхартахь шорта ял а хуьлу боху цунна. لكم فيها خير. Дика ду цигахь, шорта дика ду боху цо, и эмкалахь моццалш ду. Хьайба, эмкал, бежан, юьстах ахь бийча, хьайна ахьа Делан дуьхьа Ӏибадат дан а дина нах ахь бузийча, цунна дуккха дика ду хьуна. Малик ибн Анас дийцина, имам Малик вуй, мазхӀаб да, цо дийцина ду, СаӀид ибн Мусаййибагара, СаӀид ибн Мусаййиб, цуьнга дийцина ду-кх цо, да, шина юкъахь цхьа ву шина. СаӀид ибн Мусаййибс шен иза, Зияд ибн Хариджа бохуш волчо дийцина ду-кх Анас ибн Малик, Малик ибн Анасиг. Шаьш даханера боху, СаӀид ибн Мусаййиб ву-кх табиӀи, ву-кх табиӀи, асхьабаш гинарг ву-кх иза. Цунна царна хьаьж деш дара шаьш. ТӀаккха шайца Хьармала а вара боху. Ибн Хьармала а вара шайца. ТӀаккха СаӀида уьстагӀ эцна, уьстагӀ гӀуьртабан уьстагӀ бийра боху, ван Ибн Хьармалас эмкал эцна, эмкал юьйцура. Ткъа СаӀид ибн Мусаййибс аьлла цуьнга, أما لك، أما كان لك فينا أسوة, тхох масал эца мегаш дацара ахь, оха сан уьстагӀ бийна Ӏадон ца йилача. Шена цо жоп делла хилира боху Ибн Хьармалас. Шена лиънера и шорта долу дика дац, АллахӀа хьахийна Къуръан чохь: «والبدن جعلناها لكم من شعائر الله», и эмкал шина оха шуна шу динера, шу динехь гуш йолу билгалонаш яха, «لكم فيها خير», шена чохь, эмкалш чохь дуккха дика долуш йина ша шуна аьлча. АллахӀа аьлла, ша тӀенисвинера доккхачу долу дика долу дикан. АллахӀа тӀенисвина долу дика сайн деша йина ша эмкал аьлча. ТӀаккха СаӀид ибн Мусаййиб чӀогӀа хазахетира цо аьлла, цо и динарг. Цул тӀаьхьа массо а дуьйцура боху цо иза. Хьенех иштта, иштта аьллера ша, иштта, иштта элира цо аьлча. Тахана заман чохь хьайн жимачо ахь боху ца дича халахетам бара-кх, ас, со схьа хууш ву хьуна, ас хьол воккха ву хьуна, со хьол дукха гина хьуна, дукха Ӏилманаш Ӏамийна хьуна, я дукха хаьа хьуна, ас бохург дича ваьлла хьо бохург дара-кх баккхийчара. Иштта асхьабаш, табиӀаш иштта ца хилла. Дика хьаоьцуш хилла цара, жимачуьнгара делахь а. Ва аятех цуьнан болу кхетамах самукъадаьлла цуьнан. Шен ша, шен болчу болу кхетам цуьнан жимачуьнгахь хилла, Дала цунна хьадилар хан самукъадаьлла, цу махсуна дуьйцур бац олуш кхетча. Иштта ма дира оха, Ибн Хьармалас эмкал йийра, хӀунда йийра ахь, тхоьга масал хӀунда ца эцна аьлча, АллахӀа ша тӀенисвина волу дика дац, и хьаэца лиира шена аьлла. Ас бохург дича ваьлла хьо ца баьлла. «فاذكروا اسم الله عليها صواف». «فاذكروا اسم الله عليها». Аша юьйцучу хенахь, эмкалш юьйцучу хенахь Делан цӀе яккхалаш боху. صواف, иза ирах, иргӀоттийна, иргӀитина лаьтташ йолуш мохк хилар, и когаш дӀахӀиттина йолуш, и когаш дӀа а нисбелла лаьтташ йолуш, е кечйина йолуш, Делан цӀе яккхалаш. صواف, иштта дӀахӀиттина, магӀарш дӀахӀиттина йолуш аьлча, цо гойту, Ӏилма аьлла, эмкала цо урс хьокхучу хенахь, ирахь йолуш хьокху цо. Ирахь йолуш хьакха дика волуш. Вахьа хьакха мега, ткъа дика волу дерг ирахь йолуш. Аято гойту. «فاذكروا اسم الله عليها صواف». Делан цӀе яккхалаш аша урс хьокхуш йолуш, урс хьокхучу хенахь уьш дӀахӀиттина, могӀара лаьтташ йолуш. Церан забхь, урса, бежний еттина урс хьокху забхь. Забхь хьокху метта лагахь, аша лагашна болчохь ю. Вай лагашна лакхахь буьтча, урс хьокху бежанний, уьстагӀний. А эмкална нахьр, нахьр лахахь хуьлу цунна иштта, лахахь. Цига урс ма хьаькхна, дукха чӀогӀа цӀийхьа долуш ю-кх иза, сиха. Цундела ирахь лаьтташ йолуш хьакхара иза бу болуш ду. Цундела Ибн Ӏумарегара деана ду, цхьамма вахьа йижина, вахьа йижина урс хьокхуш цхьа гинчу хенахь, цо элира боху, ирахь йолуш хьакха سنة نبيكم, аьлла, шун пайхамаран суннат ду, цо эмкал урс хьокхуш ирахь йолуш хьокхур ву аьлла. Кху аят долчу Ӏилман далуш ду хьадис. Эмкална ирахь йолуш хьокхуш ду урс. Хьакха ма хьакха, цӀий сиха арадолу цунна. нахьр ма йина. فإذا وجبت جنوبها, и цуьнан эмкалаш урс хьаькхначу хенахь, цуьнан агӀо лаьтта охьакхаьччу хенахь, кху хӀара а далил ду, эмкална ирахь урс хьокхуш хилар. Урс ма хьаькхна, охьаюжар ма яцара, ирахь лаьтташ яцара. وجبت جنوبها أي سقطت бохург ду. Цуьнан агӀо охьабоьжначу хенахь, فكلوا منها, тӀаккха яийла аша иза боху. ХӀокху аято гойту فكلوا منها, охьайоьжна аьлла, яийла ма аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀунда аьлла, хьаж деш верг вуй, цо Ӏийд долчу хенахь цо шен сиха, шен йина хӀуманна тӀера хӀума кхаллар, иза суннатехь ду. Сиха вахьа тоьхна урс ма хьаькхнехь, цо футур Ӏуьйранна ша юуш лаамери, шен урс хьаькхна хӀуманна тӀера яар суннат ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хилла доӀа, иза цунах яа мегаш, иштта хӀума деш ву жиргах. فكلوا من, дуьххьара, فكلوا منها, шайна яа, وأطعموا القانع والمعتر. Иштта вузве, القانع мила ву, сагӀа охьатаьӀна ву, сагӀа доьхуш. СагӀа дехар веанчунна, сагӀа доьхуш стаг мухӀла охьатаьӀна ма хуьлий, ша сагӀа дехарехь, сагӀа дехарца охьатаьӀна волу вузве, والمعتر, муӀтар мила ву, сагӀа доьхуш вац иза, амма шена сагӀа дала, шена далийта, цигахь ша нисвалийтинарг ву-кх. Нисвелла-кх иза, сагӀа шена лур долчу меттехь, цига веана дӀахӀоьттина-кх иза, амма доьхуш вац иза, цунах ву, доьхуш волчун воцучун. Цундела Ӏеламнаха гӀурбан долу кхаа декъе йоккхур ю баха. Цхьаъ فكلوا منها аша ю аьлла, шайна юур ю, шайна юур ю цхьаъ. ШолгӀа сагӀа доьхучун сагӀина лур ю, кхозлагӀа совгӀатана лур ю аьлла, кхаа декъе йоккхур ю. Иштта аьлла цхьа кхаа декъе йоккхур ю аьлла. Амма цхьа дакъа чохь даьра хьайн доьзална Ӏайха дуур ду ахь, цхьа дакъа сагӀа доьхучунна лур ду ахь, цхьа дакъа совгӀатана дохьур ду ахь, гергарчу наха, кхечарна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша гӀурба дича, Хадиджи, шен хӀусамнана, дуьххьара хӀусамнана, цуьнан доттагӀчун дохьуш хилла-кх, хилла-кх. Цундела массо а хенахь ша гӀурба массо а дан цунна уггар дика меже йохьур дара цо аьлла. Цундела иштта хьан гергарчу наха хьан дена дукха везаш волу стаг, хьан дедена дукха везаш волу стаг, масалан, тхо лелийса, цаьрца беллачул тӀаьхьа ахь гергарло леладар, хьо хьан деца беллачаьрца дика хилар ду аьлла иза. Хьан дай-наной дийна дацахь, хьо цаьрца дика муха хир ву аьлча, хьан дай-наной дукха везаш болу нах барий, ахь цаьрца гӀиллакх леладар, ахь царна сагӀина мелар, хьо церан гӀуллакхе хьажар. Иштта хьан ден-да валахь, ден-нана ялахь. كذلك سخرناها لكم. Иштта шуна муьтӀахь йина и эмкал баха. لعلكم تشكرون. Аша АллахӀана шукар дийр дац те аьлла. Шуна муьтӀахь йина бохург хӀун ду? Оха и эмкал гинчунна хуур ду-кх, мел йоккха хӀума ю иза, оха адам цу хьан жима ду. Йоккха эмкал цо, масалан, хийла хуьлу-кх вай жима бежан ялахь, жима таргӀа ялахь, урс хьакхавелча, и дӀатухур, схьатухур, кхаа-виъ а стаг охьа ца тухуш, хьера йолий. Иштта уьстагӀ нагахь нислуш хуьлу. Ай, оха йоккха эмкал, и оха хьа а яьлла, цхьа паргӀат хьа а йогӀий, юьхь лаьцна хьа а йогӀий, ког дӀа а боьхкий цо шен, урс хьокху оха и ведарш санна, хи дӀа, цӀий дӀа а деш, Ӏуьллуш хуьлу, вӀайвужа ю хӀума. МуьтӀахь хуьлу иза, шен урс хьокхучу хенахь. И муьтӀахь хилар, и АллахӀа йина и муьтӀахь. كذلك سخرناها لكم, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта шуна муьтӀахь йина ма ю ша и боху эмкал. Аша и шуна тӀехаа, аша и оза, аша и урс хьакха, массо а агӀора шуна муьтӀахь ю иза. Цунна тӀехь гена шу дӀа а доьлла, тӀе а ховший. Цунна тӀехь аса цуьнгара шура аша йоккху. Охьа а тухий, аша ког дӀа а боьхку, урс а аша цунна хьокху. Шен урс а хьокхий цо. ХӀунда АллахӀа муьтӀахь йина ю и нахана. Цо йина ца хилча хуьлийла дацара. Хотя цул гӀийла хӀуманаш а, муьтӀахь йоцуш хила, уьш акха йолий, амар веций, говре лахкхийгахь, хӀара дӀасакхийсалуш хуьлу, а иза ца хуьлу. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. Шу АллахӀана шукар дийр долуш, уккхул ниӀмат ша шуна муьтӀахь йина, цуьнга шура ялар, цунна тӀехаар, цунна тӀаргӀа хьабаккхар, ва йийца цунна жижиг даар, дукха хӀума ду-кх оцу эмкал чохь. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Ца хьожуш те уьш эмкалш муха кхоьллина аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. كيف خلقت. Тамашийна кхоьллина ма ю эмкал. Хи а мора масийтта дукха цхьа ваццо уьш хьаьдмашка ца далуш долу, гена мах оцу пустыня йолу, хӀума алий болу дӀа ма йоху гена масийтта деношкахь. Хи доцучехьа. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: لن ينال الله لحومها. Аша эмкал йинчу хенахь, эмкал йоцург, йоцург, кхин бежана, уьстагӀ аша йийча, لن ينال الله لحومها, аша йийча даьккхина жижиг АллахӀе дӀакхочуш дац шуна. ДӀакхочуш дац, ма хӀун ду, я жижиган АллахӀ хьашт вац шуна бах цо. Ша жижиг дууш, яа муьлш стага, Делан халкъ ма ду иза. Адам гӀийла хилар ду, яа муьлш хьашт хилар, АллахӀ хьашт вац цунна. Аша и урс хьаькхча, и жижиг шена дӀакхочуш дац шуна. ولا دماؤها, аша урс хьаькхча, и цӀий шена дӀакхочуш дац шуна бах цо. ولكن يناله التقوى منكم. Амма АллахӀе дӀакхочуш дерг хӀун ду хаьий шуна? Шух шех кхерар. Шен дуьхьа аша и урс хьакхар, ша хьакха аьлла дела. Шен дуьхьа хьакха-хьакхина аша нахана и жижиг дӀасадалар. Дог цӀена Делан дуьхьа, Делан шен дуьхьа шина Ӏамал яц, и ю шена езарг боху цо, и ю шена кхочушерг бах цо. ХӀунда аьлча, ахьа и болх бича хьо АллахӀ муьтӀахь вуй вац билгалдолий. АллахӀна хаьа ша дерг, хьуна гучудоккху цо ша муьтӀахь хилар ца хилар. Цундела АллахӀ муьтӀахь хила йиш йолуш дац. Цундела ламаз Ӏибадат ду, марха Ӏибадат ду, вай цхьана Делан АллахӀна бен деш ма дац и Ӏибадат. ТӀаккха муьлхха дукха Ӏибадат, урс хьакхар далахь иза, АллахӀна тӀе товжар далахь, АллахӀах кхерар далахь иза. Иштта доӀа дар далахь иза, ша до Ӏибадат АллахӀ муьтӀахь хила йиш йолуш дац. ليبلوكم أيكم أحسن عملا, ша вала кхоьллина ша, дуьнен чу вахар, дахар кхоьллина ша. ХӀунда? Шу зерхьама, дика Ӏамал еш шуьга мила ву хаархьама. АллахӀна хууш ду и АллахӀа, хьуна къематде хьесапдича хьуна хьала вахту хӀара ахь динарг догӀу со дац. Хьуна царна хьуна бекхам бу дац. لا دماؤها. Хьо гӀурба динчу хенахь, берашна коьрта цӀийш хьоькхуш, юха чохь гӀурба дина меттиг чохь цӀийш дӀасадетташ, тӀаьхьа шаьш болх бина бохуш, и хӀуманаш леладар гӀурба дечу хенахь суннат дац, Къуръан чохь бохучун дуьхьал догӀуш ду и муххале. АллахӀна лууш дерг Делах кхерар ду, гӀурба динчу хенахь цӀийш чу дӀасаӀийдар дац, я берашна нахана тӀехьекхар дац. ГӀурба динера бохуш. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: ولكن يناله التقوى منكم. Шех кхерар дарий, иза ду АллахӀа дӀакхочуш. Такъва бохург ду: أن تجعل بينك وبين عذاب الله الوقاية. Хьайний АллахӀан Ӏазапан юкъахь ахь пардо дар. Ахь цу юкъахь пардо дар. АллахӀа де бохург дарца, АллахӀа ма де Ӏаддитарца. Иза такъва ю, и Делах кхерар бохург ду. Хьо АллахӀа де бохург Ӏад дой, АллахӀа ма де бохург Ӏад дуьтий ахь, пайхамаран суннат лардеш. Ахь АллахӀана хьайний, АллахӀан Ӏазапана хьайний юкъахь пардо доккху ахь. Иза ду-кх Делах кхерар, АллахӀа Ӏелам нах кхочуш. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم. كذلك سخرها لكم. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла и эмкал урс хьакхар, и ер, и ша дерг а шуна муьтӀахь йина бах, سخرها لكم шуна, لتكبروا الله. АллахӀ аша воккхавийр волуш, АллахӀ аша вазвийр волуш, Аллаху акбар аша эр долуш, على ما هداكم, АллахӀа динехь нийса долчу хӀуманна шу тӀе нисдар АллахӀна хастам беш. И нисдар цо бахьана долуш. Цундела кху тӀехь яца, и эмкал юьйцучу хенахь, бисмиллахӀ аьлча, Аллаху акбар ала. Мел делахь, мила гӀурба ду вай, гӀурба дуьйцучу хенахь, бисмиллахӀи, Аллаху акбар олахь урс хьокхучу хенахь. БисмиллахӀ кхечу меттехь яц, укху аятехь, يذكروا اسم الله, ма аьлла цо. Аша Делан цӀе йоккхур йолуш, على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. И урс хьакха, и хьаьбна шайн далар, АллахӀ хастам беш, урс хьокхучу хенахь аша Делан цӀе йоккхур йолуш яц. Догга Делан цӀе яккхар хьахий, укху аятехь, لتكبروا الله аьлла, аша АллахӀ воккхавийр волуш, Аллаху акбар аьлла, АллахӀ вазвийр волуш, урс хьокхучу хенахь. АллахӀа шу нисдар, шу нисдина, динехь нийса кхетам шун балар, динехь нийса долчу хӀуманна тӀе шу нисдарна АллахӀа шу вазвийр волуш, воккхавийр волуш яц. Цундела бисмиллахӀи, Аллаху акбар ала деза гӀурба дечу хенахь, урс хьокхучу хенахь. И аьлча кхача ма ду, делахь а кхин цхьацца, على ملة أبينا إبراهيم аьлча, على سنة أبينا إبراهيم аьлча, тхайн массеран да ИбрахӀим суннат тӀехь, аьлла, иза алар тӀе тохара деана ду. لتكبروا الله على ما هداكم. Уьш АллахӀ вазвийр волуш, АллахӀ воккхавийр волуш, على ما هداكم, цо шу нисдар бахьана долуш. Динехь нийса долчун, бакъ долчун тӀе цо шу нисдар, цу тӀе дахар бахьана долуш. Нийса долу Ӏилма тӀехь кхиор бахьана долуш, кхиор АллахӀ хастам беш. وبشر المحسنين, кхаъ баккха мухьсин нахана. Дика нах. Мухьсин нах мила? АллахӀан Ӏибадат дехь, хьо мухьсин хилар, хьо дика хилар. И дан ма-деззара АллахӀа хьайна гуш цуьнан Ӏибадат дар, хьайна и ца гахь, цунна хьо гуш вуй хууш. Иштта АллахӀан халкъ дуй, адамаш дуй, цаьрца хьо дика хилар. АллахӀ Ӏибадатехь дика верг а, АллахӀан халкъаца дика верг а, цаьрга кхаъ баккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Царна дуьнен чохь, эхартахь шадолу дика хир ду хьуна. Хьо Ӏибадатехь АллахӀ мухьсин вуй хьо, АллахӀ бохучу Ӏибадат деш вуй хьо, Дала хьайга де аьллачу агӀор, ваийтина пайхамарс хьайна билгалдинчу агӀор Ӏибадат деш, Дала пайхамар боху, пайхамар ма де боху Ӏад дуьтуш, Дала пайхамар бохучун со Иштта хьо мухьсин ву. Иштта хьо, ахь кхоччуш АллахӀ Ӏибадат деш валахь, хьо АллахӀан халкъаца дика хир ву. И бакъ дац АллахӀан цӀена диллина ву ша, АллахӀан халкъаца хьо ву волуш, и хуьлийла дац. Хьуна стаг валахь, мила валахь, нахаца и вон вуй, хьуна хаьа ду хьуна, АллахӀца юкъаметтиг цунна цӀена яц цунна. АллахӀ кхоччуш ма-кхоччуш мухьсин валахь, АллахӀца дика валахь, нахаца дика хир вара иза. Цундела адамийн гӀиллакх дац цо дукха хӀума гойту. Цунна дин ахь гучудоккху, цунна ша дика гучудоккху адамийн гӀиллакхангахь. ХӀунда аьлча хьан динан стом бац, хьан дин ду, хьан дин цунна стом бац, хьан гӀиллакх ду. كيف كان خلق رسول الله аьлча, Ӏайшата хаьттина, радияллаху анхьа, муха дара пайхамаран гӀиллакх аьлча, كان خلقه القرآن. Къуръан дара гӀиллакх, ша ду гӀиллакх аьлла. Цундела цхьаболу нах дуьйна олу, хаттар до, хийла гӀиллакхаш тиллуш нах ма хуьлу, галбевлла болуш, нийса дин тӀехь боцуш. ТӀаккха и муха хуьлу олий. Вай дуьйцург гӀиллакх аьлча, хьуна тӀехула хьан гуш дерг дац массо а хенахь цхьа. ГӀиллакх дахча хьан лелош долу гӀиллакх ду иза. И хӀуъа хало тӀехӀоттар, валлар, визар, хӀуъа тӀе нисделча, аса гӀиллакхах вуха ца вухуш долу гӀиллакх ду иза. И ду вай дуьйцург. Цундела адамаш царна шога болуш, адамаш охьатаьӀуш, нахах кхаьрдаш волуш, нахах воьлуш волуш, нахах луьйш волу стага, и цунна динехь, цунна цхьа кхачам бацар бу. Нахана цо чӀогӀа дин лелош тӀаьхьа де, цо сагӀанаш дохуш валахь а, иза кхочушдина дац. Кхочушдина цо маца хир дара? АллахӀ халкъаца дика валахьара. АллахӀ халкъаца дика вуй, тӀаккха хьо хадо. Цундела зуда жуьгӀатачу яхна цхьа цициг бахьана долуш. ХӀунда цо дӀадихкина латта мацалла далийтина цо цициг. Ша яа ца елла цо, латта тӀехь хӀума яа ца дитина иза аьлла цо. А нахаца лелаш зуда юй, багӀий нахаца цунах болх бен лелаш зуда, цо хи марийна аьлла. ЖӀаьлин хи марийна аьлла, ялсамани чу АллахӀа хи гӀийтина гечдина цо. АллахӀ халкъаца хьо дика хуьлий, АллахӀ шена хьуна юкъахь хилла, къинош гечдар йиш йолуш ву АллахӀ. Цхьаболу нах хуьлу, нахана луьйш, масала. Иза иштта вара. Им жахӀил кер, цхьа хьиджаб лелош яц, иза догӀар лелош яц, иза яц бо. Хьажал, хьиджаб лелош яц, и догӀар лелош, и цунна АллахӀ юкъахь ду, АллахӀ цунна хьесап дийр ду. Амма ахь цунна дина гӀийбат дуй, иза и къинтӀера ца яьлча, хьо АллахӀ халкъаца ву хилар ду, хьуна ялсамани чу меттиг бац. Цундела хьо доккха харчуш ю. Цу харчучу доккха ду ахь деш дерг. Иштта, им жахӀил вара, олий, хӀун тайпа санна Ӏакъидат цунна, хӀун хӀокху цунна ца хаьара олий, иза и бусалба воцуш санна цунна гӀийбат до, цунна бухӀтан до, цунна шадерг до. Оцу цхьа пекъар, гӀайлахь ламаз, ши ламаз марха деш, нахана цхьаьна зе муха ца деш, гӀийшош ма ву иза. Кхин даккхий, хьагуш цуьнгахь, цуьнгахь хӀума дацахь. Цундела халкъаца дика хила веза. Халкъаца АллахӀца шен юкъаметтиг дика ерг бен халкъаца дика хила луур вац дукхахьолахь. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун ду АллахӀа хьастадинарг? Макка хьаяьккхина чу вахана. Хала, дукха эскар хилла, Пайхамар тӀаьхьахӀиттина нах а хилла, толам баьккхина, шадерг АллахӀа цхьамма хастам ма ца дина цунна. Хастам, хастам хӀун ду? «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъала а доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо, я Мухьаммад. Алла хьастина кхин. И лелош дац, Аллахье деха дезаш ду иза. Аллахье деха дезаш ду. Массо а долуш ду цуьнга хьашт. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар чӀогӀа шеца къематдийнахь ялсамани чохь хир берш хир бу аьлла, أحاسنهم خلقا, гӀиллакхаш хаза дерш бара аьлла цо. Хир бу аьлла цо. إن من خياركم أحاسنكم خلقا. Шу уггар дика верг гӀиллакх хаза дерг ву шуна аьлла. И стаге гӀиллакх дац, и цунна дин ду цо хьагойтуш, визитная карточка ду и, кхетий? Хьайн чухула дерг дуй, и тӀехула даккхар ду хьайн. Стаг гучувоккхуш волуш. ولا تعرفنهم في لحن القول, аьлла Аллах Ӏазза ва Джалла, мунафикъ нах буьйцуш хенахь. Церан маттанаш тӀехь цара лелош бу церан мотт бац, цу маттана царна бойзар бу шуна. Бойзар бу цара, бовззане а бойзар бу. Хаза нахана дин дуьйцуш стаг оьзда доцу къамел де, пхьар мотт буьйцуш муха хир ву? Цунна пхьар мотт ву, гучуваьккхина цунна дин, и ду цунна дин. Цу нахаца царна шога ву иза, къиза ву иза, цо и ду цунна дин. Цо гучудаьккхина. Амма пайхамаре, цуьнан асхьабаш болу дин тӀехь вац иза. Валаре, Аллах Ӏазза ва Джалла муха аьлла: محمد رسول الله, Мухьаммад Делан элча ву. والذين معه, цуьнца берш муха бу? أشداء على الكفار, керстанашца шога бу уьш, رحماء بينهم, вовшашна юкъахь кӀеда-мерза бу уьш. Вукху аятехь: أذلة على المؤمنين, бусалбанашца кӀеда-мерза бу, кӀеда бу уьш, أعزة على الكافرين, керстанашца шога бу уьш. И хийцаделли, хьо пайхамар тӀехь верг вац. Пайхамаран дин тӀехь вац, ахь хийцаделлехь, керстанашца дика волуш, бусалбанашца шога ву хьо? Пайхамарца болчаьрца, пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца болчаьрца вац, вуьйцуш вац. Масала, бостнех волчаьрга ву. Лакхара волчу Аллаха шен динехь кхетам лойла вайн. ХӀара Къуръана дезар лойла вайн. Оцу Къуръанах кхетар лойла вайн. Оцу Къуръанца Ӏамал яр лойла вайн. Оцу Къуръанца гергарло хуьлуьйтийла вайн. Лакхара волчу Аллаха хӀара Къуръан дешар бахьана долуш, оцу Ӏамал яр бахьана долуш, ялсамани чу дуьгийла вай. Лакхара волчу Аллаха хӀара Къуръан шен дуьхьа дешначарах, шен дуьхьа кхунах кхета гӀиртинчарах, шен дуьхьа кху тӀе нах кхайкхинчарах хуьлуьйтийла вай. الحمد لله رب العالمين.